La Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, ndabweranso kwa inu madzulo ano, ndipo ndi chithandizo cha Maria Virigo Woyera ndikuthokoza inu chifukwa cha zaulere zomwe mwandipatsa lero. Tikhale chete ndikukumbukira zabwino zimene talandira lero. Tikumbukirenso machimo amene tachita tsiku la lero. Mulungu wanga, ndili ndi chisoni pokumbukira machimo onse ndachita lero, koma ndikupempha chikhululukiro chanu. Amen. Mulungu adatenga dothi adapanga muntu, adapanga muntu chithunzi chake. Ndikulandireni nonse amene mukundimvetsera pano pa Tiyankhuleni Ambuye, nthawi yachidzulo ndi Ambuye, lero Lachitatu. Tikupitiza kusinkhasinkha za ulemu wa munthu, dignity of the human person. Lero tikukamba za ulemu wa munthu mokhudza ulemu wa ntchito. Genesis mutu woyamba ndi wachiwiri timawerenga momwe Mulungu adalengera dziko ndi zonse zokhalamo. Adapatsa munthu udindo wosamalira chilengedwecho ndi kuchikometsa. Ntchito zonse zimene timagwira zili ndi ulemerero ndipo zimathandiza kukometsa dziko lapansi. Alipo ena amene adaphunzira ndipo amagwira ntchito zapamwamba. Aliponso ena amene sadaphunzire kwenikweni, amagwiranso ntchito zapamwamba zokometsa moyo wa munthu wina aliyense. Ena ali ndi makampani, ena amagwira ntchito za maofesi. Izi sizitanthauza kuti ena omwe sadaphunzire mokwanira bwino ali ndi ntchito zopepuka. Alipo ambiri omwe amagwira ntchito ngati alonda, omanga nyumba, kukonza zimbudzi, ulimi, kusesa msewu, kunyamula katundu olemera mtaunimu ndi zina zotero. Sikuti ntchito zawo ndi zopepuka. Enafe tilibe mphamvu zolimira kapena kukumba zimbudzi, koma tili ndi ndalama. Amene akundilimira kumunda, kukumba zimbudzi, kumanga nyumba ndi zina zotero ali ndi mphamvu komanso luso lopangira zimenezo, zomwe ine amene ndili ndi ndalama zambiri ndilibe. Pamene ineyo ndipempha wina kuti andilimire m'munda, ine ndili ndi ndalama ndipo iye ali ndi mphamvu ndi luso lochitira ntchitoyo. Apatu pali msintho ndi msonkho. Tisapeputse gawo lake lomwe ntchito yake ikubweretsa kwa ine. Tingosinthana, ndipo ntchito yake ya munthu amene akundigwirira, kundimangira nyumba kapena kundikumbira zimbudzi kapena kundilimira, ndisayione yopepuka konse. Iye akukometsa moyo wanga, ndipo ine ndi ndi udindo wokometsa moyo wake pakumulipira moyenera ndi kulemekeza ntchito yake ndi luso lake. Ntchito ya aliyense ilemekezedwe ndipo agwire ntchitoyo molemekeza umunthu wake. Pasakhale chiopsezo pa moyo wake umene uli ndi ulemu, chifukwa adalengedwa m'chifanizo cha Mulungu monga ineyo. Munthu aliyense ali ndi ufulu wogwira ntchito ndipo ntchito yake ilemekezedwe. Apeze phindu loyenerera kuchokera mu ntchitoyo kuti asamalire moyo wake. Munthu aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi katundu wake wake, malo okhala ake ake. Si nkhani yongopeza chakudya chokha, komanso kuti akhale ndi malo okhala abwino ndiponso mwaukhondo kuchokera pa ntchito yomwe akugwira. Lamulo la Mulungu namba 10 limati, usachite dumbo kapena kaduka ndi zinthu zamwini. Apa zikutanthauza kuti munthu aliyense ali ndi umwini pa zinthu zomwe wapeza pogwira ntchito yake. Mpingo wa Katolika umalimbikitsa kuti munthu aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi malo ndi zinthu zake zomuyenerera, ownership of private property. Boma lisatenge umwini wa zinthu zonse. Izi ndizopeputsa ulemu wa ntchito ya munthu ndipo zingathe kubweretsa ulesi pakati pa anthu. Iwe, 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 Mulungu adalenga zonse. Ndizoona kuti munthu aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi zinthu zakezake, koma tidziwenso kuti aliyense ali ndi udindo wosonkha pa za ubwino wa aliyense. Apa tikamba za contributive justice, chilungamo chosonkha, kupereka msonkho. Ena timazemba kupereka msonkho kuboma, koma timafunitsitsa kuti boma litipatse. Timalimbira kwambiri distributive justice, chilungamo chongolandira. Boma litipatsa bwanji ngati ife sitikufuna kusonkha nawo? Mpingo umaphunzitsa ndi kulimbikitsa kusonkha nawo. Ntchito, maganizo kapena njira zopezera chuma ndi zina zotero, participation. Alipo ambiri amene amagwira ntchito mwaulesi, kupita ku ntchito 9 koloko, koma ntchito iyenera kuyamba 7:30 mmawa. Angofika kumwa tiyi ndikuwerenga nyuzi. Pa 12 koloko kupita ku lunch, khumaliro uku nkukabwerako 3 koloko masana, ndikungomwanso tiyi nkuweruka. Chonsecho akuyembekeza kulandira malipiro awo onse apamwezi. Uku nkuba. Timayenera kugwira ntchito moyenera ndi malipiro amene tikuyembekeza mwa mgwirizano kulandira. Chitukuko chimabwera ndi ntchito zomwe ife tikugwira, ndipo phindu lomwe likupezeka pa ntchito yomwe tikugwira lingathe kukhala loyenera kuliyembekeza chifukwa tagwira ntchito moyenera. Muntu, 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 imbawe. Muntu, muntu, muntu. Tipemphere. Inu Mulungu amene mudalenga zakumwamba ndi zapansi pano, ndinu amene mudakonza zakusintha kwa nthawi ndi nyengo zosiyanasiyana. Ndinunso mudalenga munthu mchifanizo chanu, ndipo mudamuyika pamwamba pa dziko lonse kuti azilamulira mu zodabwitsa zake zonse zobisikamo. Mudafunanso kuti azilamulira zonse mudazilengazo m'dzina lanu. Mutithandize ndi chaulere chanu kuti tigwire ntchito yokometsa chilengedwecho modzipereka kwathunthu, mopanda ulesi. Amen. Mutiteteze Atate tili maso, mutisunge tikagona, kuti tichezere ndi Ambuye Yesu ndiso kupumula mwamtendere. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Usiku wabwino kwa nonse. Iwe.